Servus und willkommen zu ner kloaner Runde Rocket League. Heit is Karfreitag. Ich hab jetzt grad zwei Videos schon aufgenommen. Und ja, es waren zwei Videos, wo man sich halt danach einfach wieder abreagieren muss. Und deswegen jetzt das Spiel. Oh, da haben wir noch einen Volley-Treffer gekriegt, genauso wie ich es wollte. Und mein Mikro ist wieder, hängt irgendwo in der Gegend rum. Ah, den haben wir weggekickt, so mag ich das. Oh, hat er den? Den hast. Ich warte einfach. Ja, der kann nix. Ich hab das schon ewig nimmer gespielt, da hat sich jetzt auch einiges da seit dem letzten Mal. Ist ein Update gekommen und es gibt da, ja, neues Spiel im Spiel drin jetzt, aber dafür muss man was kennen und deswegen ist das nix für mich. Brauchen wir erst einmal einen Boost, der ist da. Macht der was? Oh, den bringt er nicht. Oh Gott. Schaffen wir das? Oh nein, das schaffen wir nicht. Der steigt hoch. Gott. Fuck. Fuck, da bin ich gescheit vorbeigezogen. Ja, jetzt hau mich noch weg. Aber ich glaub, hat er mir jetzt so dermaßen weggehauen oder nicht? Ich fahr nämlich schon wieder irgendwo kreuz und quer rum. Das kommt davon, wenn man nicht spielt. Bissel üben muss man nämlich immer. Jetzt, wenn der Ball in die Mitte kommen tät. Was er natürlich nicht tut. Ja, jetzt hat's gehängt auch noch. Ja, genau, schön. Danke. Jetzt hab ich keinen Boost. Muss weg. Grad so weg. Ich brauch den Boost, ich brauch den unbedingt. Nimm mir doch den. Ah, das war das der Gegner. Ja, schön. Das war wohl der Gegner. Und ich hab bis jetzt 70 Punkte. Ja, bin sogar vor meinem. Ich hab keinen Boost. Wo ist denn da die Kombi für keinen? Ah, nein, das glaub ich gibt's gar nicht, oder? Da, brauche Boost. Da, jetzt war's das. Ich weiß gar nicht, wer mir den jetzt eigentlich weggenommen hat oder ob das überhaupt mein. Geht der? Er kriegt einen Torschuss auch noch. So einen billigen noch dazu. Ich warte jetzt einmal hinten. Outplayed. Abgelenkt. Oh Gott. Geht der? Geht der? Natürlich nicht. Aber wenigstens einen Torschuss gekriegt. Lass halt mich hin! Mensch, ich steh besser. Seht er das nicht, oder was? Jetzt muss ich hinten bleiben, weil er da irgendwas macht, wo ich keine Ahnung hab, was das sein soll. Dann hol ich mir halt den Ball. Ja, hau mich. Ja, das war jetzt nicht. Das war jetzt er. Siehst, so geht das. Jetzt ist er vor mir normalerweise. Ja, aber das passt schon. Ich bin ja eher so der Teamplayer, auch wenn das manchmal nicht so rüberkommt. Du nicht. So kommt der Ball schön. Mittelfeldpass, das passt, bloß reindrücken. Ach, komm. Es stehen dann vier Leute rum. Ja, wenn ich ihn angeschnitten hätt, aber da waren sauber zu viele Autos, das hätt nicht funktioniert. Oh, da krieg ich eine gratis Parade, so mag ich das sehen. Geschenkte Punkte mag ich allweil. Da hätt ich ihn hinfahren lassen sollen. Da sieht man wieder, Teamplay ist nix für mich. Da warten wir jetzt einfach hinten, das macht der schon. Was hat jetzt der gemacht? Hätt ich eher nicht warten sollen. Fährt jetzt er hin oder nicht? Oder schon? Machen wir's so. Ich hab schon gemeint, den setz ich vorbei. Da war ich mir schon sogar relativ sicher, dass ich den vorbeisetz. Aber so einfach kann's gehen. Aber punktemäßig sind wir relativ gleich auf. Mein Mate steht da drüben. Der holt sich den natürlich souverän nicht. Hab ich nur Boost? Soll ich hinfahren? Nein, mein Mate ist da. Der wartet jetzt. Oder wartet er nicht? Das gibt's nicht. Wahnsinn. Oh Gott. Ich hab nicht viel Boost. Ich brauch Boost. Macht das er. Schauen wir da um. Ich brauch sogar ganz dringend Boost. Aber die Gegner sind so unterirdisch. Ach, komm, den hätt ich heben müssen. So, dann bringt er den. Schön hoch. Ah, mein Mate fährt auch nicht hin, ich hab grad gemeint, dass er hinfährt. Okay, dann bringt er einen schönen Pass quer da übers Mittelfeld. Machen wir's so. Ach du Abstauber, glaubst das? Aber ich hab wenigstens noch einen Torschuss gekriegt. Sin mer widder gleichauf, aber i mag an dem vorbeiziehen. Wenn a Mate vor mir is, des mag i net. 41 Sekunden, des schaff i noch. Jetzt erst mol mit dem ersten Ballkontakt, dann sin's noch 10 Punkte, wo fehlen. Dann kimmt der Ball schee hoch, do krieg i jetzt noch en Mittelfeldpass. Do, schau, sin mer schun vorn. Und jetzt einfach mein Mate nix mehr mache lassen. Aber des war a Torschuss auf jeden Fall. Ja, schee, 6:2 sammelt mer Punkte. Aber warum sin die aa so bleed und fohren net hie? Mache mer's so. Mei, lass doch den Ball stehn, sag emol, der macht die ganze Zeit nix und jetzt nochmol en Mittelfeldpass und jetzt kimmt der Ball schee um und jetzt, ach, dann fohren mer beide vorbei. Ja, lass mer's gut sein, mir sin beide vorbeigfohren. Mache mer's so, dann krieg i nochmol a Tor, Torschuss, Tor, passt, 4:1. Punktemäßig 720, was möcht's mehr? Was möcht's mehr, sagt's mir's, Leit. Aber des derfst da keinem verzählen, wie schlecht dass die waren. Also, dass mer gegen die noch a Tor gekriegt haben, is sogar peinlich eigentlich. Na ja, hätt net sein müssen, aber gewunne is gewunne. Eins und vorbei. So, hängen mer noch a Runden hinten ane. Ah, do is er. Ah, do, passt doch. Oder die, na. Oh. Gut, dann holen mer uns do a bissel en Boost ab. Do fahr i jetzt gar net schnell. Oh Gott, jetzt muss i schnell zurück. Aber i glaab, dass es a Klarkind is. Wenn irgendwas net passt, i glaab, der hatet. Jetzt fahrt der hie. Ah, den macht er aber sauber drüber. Und den macht er eini. Oh, oh, den hat er do. Was war jetzt des? Ah, hat er gut gemacht, aber i glaab, er hat net mehr Parade dafür gekriegt. Do kimmt der Ball hoch. Ei, danke, danke. Janni, gut gemacht. Ah, jetzt, i weiß net, ob i den jetzt getroffen hätt, aber er hat ihn auf jeden Fall leicht gestriffe. Jetzt möcht i aufgeben. Und jetzt hat er Spiel. Du bist doch ein Knalldepp, oder? Du bist doch ein Vollpfosten. Warum denn? Wenn er den Ball jetzt gelassen hätt, i mach jetzt die alloa fertig. Des derfst mer glauben. Sag i doch, zack, 1:1. Was möcht's mehr? 140 Punkte. Wahnsinn, wie kann ma bloß, i versteh se ja, die Leit net. I hab's doch gesagt, Klarkind. Schlimm. Dazu, wenn er so Ego spielt und die ganze Zeit den Ball irgendwo umeinander drischt. Wow, jetzt hängt's wieder. Ja, jetzt kann i nächstes Spiel nimmer gewinne. Is klar. Ah ja, wenigstens en Ausgleich gemacht. Schau ma bloß, wie hoch dass i verlier. I bleib hinten. Soll er ruhig schießen. Is a gute Übung. Und bringt ma gute Punkte. Schaut euch des an. Gratis-Punkte sin allweil schee. Oh mei. Und 3:2. Ey, es is net einmal so schlecht, die Runden, dafür, dass i alloa bin. Sauber zerstört, also, des, glaab i, stehen jetzt, entweder lassen se ma des. Do darf i jetzt auf keinen Fall hiefahren, weil der näher am Ball dran is. Bleib wieder hinten. Oh Gott. Ja, i bin jetzt in a neie Runden gegangen, weil des hat mi, nach dem 8:2 hat's mi angehasst. Über weite Strecken hat's sogar gut ausgeschaut. Also nach dem 3:2 Anschlusstreffer hab i ma gedacht, ja, des kann sogar noch was werden. Aber was möcht's mache, wenn ma so en Mate hat, der wo gleich umeinander heult, wenn's net so lauft, wie er möcht. Schee, schee, richtig schee. Jetzt kimmt a Free Goal für die, oder? Oh, hat er. Gut gemacht. Schee weit, hoch und weit, das bringt Sicherheit. Schee, jetzt hab i ihn eigentlich, i wollt eigentlich aufs Tor schießen, aber hab i doch irgendwie en Mittelfeldpass zusammengekriegt. Alter, is die irritierend. Fahr der hie. Do siehst du fast gar nix, die ganzen Lichter, des, boah, was muss denn do alles so blinken? Macht so a ganz normale Arena. Ah, den hätt i, glaab i, erwischt. Aber wurscht. Fahrt mei Mate hi oder fahrt er net hi? Weg damit. Scheen noch mit Boost, dass er weit fliegt. Ich werd zurückgeschossen. Okay, jetzt hat er en abbroche. Ach, den wollt ich anschneiden. Das hab ich jetzt a bissel zu viel riskiert. Und jetzt laggt's. Ja, schee. So mag ich das sehn. Fahr hi, komm, Burli. Tu mer den Gefallen. Den hat er, der geht ei. Oder aa net. Ich hätt Mittelfeldpass. Oh, das is sogar Torschuss. Ich wollt eigentlich bloß passen, aber is gut. Mache mer's aa so. Hauptsach, dass se net vor unser Tor kommen, was se jetzt aber eh dän. Okay, jetzt muss ich eigreifen. Ah, gut erwischt, gut erwischt. Nochmal gut erwischt und jetzt bin ich vorbeigefahren. Aber der kimmt, der kimmt. Ah, das wär Vorlage gewesen. Die hat er mir natürlich nicht gegönnt, mein Mate, und ich hab null Boost. Fahr der hi, komm. Den musst du holen, der war wichtig. Den lass ich mir. Jetzt kimmt er schee vors Tor. Aber mein Mate, der is ja so weit hinten gestanden, gell? Ja, da kimmt er. Und jetzt lauft er in die andere Richtung. Mache mer's so. Passt. Das is dann das erste Tor nach 3 Minuten Spiel. Echt billig. Ich hab schon wieder Angst gehabt, dass ich vorbeischieß. Guter Schuss, also da brauchst jetzt nix von gut sagen. Er fahrt bestimmt hi, wie ich en kenn, ja. Is a guter. Der kimmt vors Tor, der geht eini. Der kimmt. Oh, das gibt's doch net. Ah, Mann. Ich hab jetzt einfach mal gepokert und damit gerechnet, dass die vorbeifahren. Aber mir wird nix vergunnt. Wird das meiner? Der geht daneben, oder? Mache mer's aa so. Easy, 2:0. Solo-Spiel is das. Na, mein Mate, da bin ich echt zufrieden mit dem. Der heult net so schnell rum. Okay, bei der Runde gibt's ja nix zum Rumheulen, weil eigentlich alles gepasst hat bis jetzt. Brauch Boost. Hab gleich null. Ach, oh Gott, den muss er haben. Oh, hat er net. Oh, wurscht. Solang mer noch in Führung sind, passt alles. Oder den, is er da ohne? Ja. Hätt er vielleicht schneller hiefahren müssen, aber wie gesagt, solang mer führen. Ich bin doch keiner, der so schnell rumheult. Außer wenn einer rumheult. Kimmt der oder kimmt der net? Nein, der kimmt selber zu. Oh, jetzt. Ja, danke. Boah, das war sogar wichtig. Auch wenn ich mir jetzt gedacht hab, jetzt hau ich ins eigene Tor. Aber das war okay. 60 Sekunden noch. Ja, das werden wir doch dengasch noch halten, obwohl da. Wieso muss das jetzt so hängen? Kann ich genau sagen, was jetzt passiert. Ich fahr jetzt am Ball vorbei. Wegen so am Schmarrn. Ah! Hätt jetzt ruhig einrollen können. Das war ein Torschuss. 30 Sekunden noch und es laggt ununterbrochen. Jetzt mach en eini, komm. Mach Papa stolz. 15 Sekunden, ich seh's kommen. Wir kriegen jetzt einen Ausgleich. Fahr hi. Ja. Ah! Du machst mir jetzt nix mehr, wir haben jetzt das gewonnen. Ich hab davor so einen scheiß Mate gehabt, ich hab keinen Bock mehr. Ja. Gott sei Dank. Wertvollster Spieler, was möchtest du mehr, da kann man nix sagen. Gut, das war's dann auf jeden Fall mit der heutigen Folge. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst einen Daumen nach oben da. Wenn ihr nichts mehr verpassen wollt, lasst ein Abo da. Ich sag bis zum nächsten Mal. Habt einen schönen Tag. Haut's rein. Servus.